Tsawra ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni e. Yawng hpe ngwipyaw ai a lu ai nhtoi rai u ga, ngu nna shakram dat ai law. Dai ni ngai garan kachyan na mungga ga baw gaw, jahtum du hkra shakut sharang nga ga, ngu ai ga baw re. Mahte daw kaba 24, daw kaji 13 hte 14 hpe shawng hti dan mayu hku re. Rai timung, jahtum du hkra shakut sharang ai wa gaw hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. Dai mungdan a kabu gara shiga gaw, masha amyu baw shagu a matu mara sakse tai lu u ga, mungkan ting hta e hkaw dan lu na rai nga ai. Dai hpang e, dai jahtum ai gaw du na ra ai. Tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu hpe shi a sape ni san ai, mungkan ga htum wa na kumla hpa baw ni rai na ta? Dai chyawm, Madu Yesu shanhte hpe tsun dan ai, ngai gaw Hkristu re ngu ai masu ai masha ni law law paw pru wa na re da, ngut jang, majan byin ai lam ni law htam wa na, majan hte seng ai shiga ni nanhte na lu na, ngut jang, masha amyu mi hte myu mi, mung mi hte mung mi, shada da gumlau hkat na, majan gasat hkat na, mungkan shara shagu hta hku hku ai hku hpyen tu wa na, ngut jang, ana zinli, yawga amyu myu law htam wa na, nnang nawn ai lam ni mung byin na, rai masha ni mung na tinang a makam masham a majaw, Karai Kasang hpe kam ai majaw, Yesu hpe kam ai a majaw, masha ni zingri ai hkrum na, sat ai ni hkrum na, Madu Yesu hpe kamsham ai ni hpe masha ni gaw n ju n dawng na, masha law law mung htak mat ai ni tai na, tinang makam masham hpe tawn kau ta, kabai kau ta, htak mat wa ai. Ngut jang, shada da ap hkat ai lam ni, shada da n ju n dawng ai lam ni byin na, shai wa, bra wa, daw wa, hka wa. Dai ten hta myihtoi masu ni, sara jashut ni, law law paw pru wa na shinggyim masha ni hpe masu ga ni hte hkalem na, n tara ai lam ni law law byin wa na, mungkan shinggyim masha ni hta tsawra myit mung lani hte lani hkyet wa na, dai hku hpang jahtum na aten a kumla ni. Rai yang e, dai ni garan kachyan mayu nambat langai, dai hku mi byin timung, jahtum gaw rai n byin ai, jahtum gaw rai n du ai lam, Mahte daw kaba 24 kaji 6 gaw ndai hku tsun ai, hpyen gasat ai hte majan law wa na shiga nanhte na lu na maru ai, rai timung, nanhte myit n ru myit ga, sadi dung nga mu, kaning rai nme law, dai re ai ni gaw byin lu na ra ai rai timung, dai jahtum ai gaw garai n rai nga ai. Dai majaw, mungkan ntsa e mayat tsun lai wa ai lam ni langai hpang langai byin nga na re rai timung, jahtum gaw grai n re ai. Tsawra ai nu wa ni myit dat yang gaw grai myit tsang na zawn re lam ni re rai timung, anhte n hkrit ga, n tsang ga. Esaia laika daw kaba 35, kaji 3 hte 4 gaw ndai hku tsun ai, n-gun kya ai lata hpe n-gun shaja mu, gari ai lahput ni hpe shangang mu, dating mu, hkum hkrit myit, ngu nna myit htum ai ni hpe tsun mu. Yu mu, nanhte a Karai Kasang gaw matai htang na matu mung, shi kaw na ari jaw na matu mung du na ra ai, nanhte hpe hkye hkrang la na matu shi nan du na ra ai, nga tsun da ai majaw, anhte n hkrit ga, n tsang ga. Rai nna, langai mi gaw matut na anhte ndai zawn re ten du wa jang, masha amyu baw shagu hpe Karai Kasang a mungdan hte seng ai kabu gara shiga hkaw tsun sakse hkam nga ra ai. Nawku hpung a lit madung mung dai rai sa, Mahte daw kaba 24, daw kaji 14 gaw ndai hku tsun ai. Dai mungdan a kabu gara shiga gaw, masha amyu baw shagu a matu, matu mara sakse tai lu u ga, mungkan ting hta e hkaw dan lu na rai nga ai, dai hpang e dai jahtum ai gaw du na ra ai, nga tsun ai majaw, anhte hpung masha ni hte nawku hpung ni gaw shinggyim masha hpe hkye hkrang la ai, wenyi hkye hkrang la ai lam mi hta, shinggyim masha sak hkrung lam hta ra nga ai, bawng ring sasana hta yawng anhte hkum dingnung sasana matut na galaw nga ra ai, hkaw tsun ai, sharin achyin ai, shamai shatsai ai, ndai lam ni matut galaw nga ra ai hku re. Anhte hpa sasana n galaw sai nawku hpung gaw, hkum katsing si taw nga ai nawku hpung, paralyzed church ngu nna masha ni tsun ai re. Bai na langai mi gaw, nawku hpung gaw Hkristu a matu asak hkrung ai hkungga tai nga ra ai. Hkungga ngu gaw, manang wa akyu lu la na matu tinang machyi makaw hkam ai lam sha re. Tinang akyu n tam ai. Dai hte maren, dai ni anhte nawku hpung gaw ndai mungkan ga ntsa e, tsinyam tsimdam amyu myu, zingri zingdat amyu myu, yak hkak lam amyu myu hkrum nga ai lapran gaw, Madu Yesu Hkristu shangun ai ndai sasana bungli ni hpe tingnyang galaw nga ra ai. Anhte Hpayawng Dai ngu ai wan shadaw, shi gaw hkru hkat let sha makau grup yin hpe nhtoi jahtoi ya re. Dai majaw, anhte mung hkru hkat hkam let sha mungkan a ninghtoi, dinghta ga a jum tai nga ra ai, ngu na tsun mayu ai. Hpang jahtum tsun mayu gaw, jahtum du hkra shakut sharang ra ai, ngu ai lam re. Anhte hpung masha ni gaw, hpang jahtum nsa hti mat ai ten du hkra, Madu Yesu Hkristu a ntsa e anhte ngang ngang kang kang kamsham nga ra ai, kamhpa nga ra ai, hpa pyaw hpa lam n nga ai, jam jau jam hkaw, zingri zingrat, nni nkri, amyu myu hkrum timung, anhte hkam sharang ga, myit galu kaba hte Hkristu a hpang sha matut na hkan nang ai ni tai lu na, pyaw tim yak tim anhte hkam sharang let, anhte makamsham hta ngang ngang kang kang matut na tsap sa wa ga, Madu Yesu gaw anhte makau kaw sha ni ni htep htep nga nga ai jinghku kaja re, hkye la Madu re, anhte hkrit tsang na lam hpa n nga, anhte lam shut na lam ma hpa n nga, lai wa sai ji woi ji wa ni zawn, anhte ni shanhte a makam hpun da dep hkra, gade yak timung, anhte makamsham lam hta ngang ngang tsap sa wa let, Yesu shangun ai, anhte hpe lit shatsam da ai bungli hpe kangka htep lati matut na galaw sa wa ga. Yaku daw kaba 1 kaji 12 kaw tsun ai, agung alau hkrum yang shakut sharang ai wa gaw a nga ai. Dai re ai majaw, anhte matut na shakut sharang let, anhte a Hkristan sak hkrung lam hpe gwi gwi hkawm sa la, hkawm sa wa ga. Si hkra machyu jung nga u, shaloi ngai nang hpe asak janmau jaw na de ai, ngu na, Shingran laika daw kaba 2 kaji 10 kaw tsun ai hte maren, anhte matut na si hkra machyu jung nga ga. Mahte daw kaba 11 kaji 6 kaw tsun ai, Madu Yesu tsun ai, ngai hta myit kataw hpa n mu ai wa kadai mung a lu nga ai, nga tsun ai re majaw, anhte htum hkra shakut sharang ai masha ni tai ga. Mahte daw kaba 10 kaji 22, htum hkra shakut sharang ai wa gaw hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. Mahte daw kaba 24 kaji 13, jahtum du hkra shakut sharang ai wa gaw hkye hkrang la ai hkrum na ra ai, nga tsun da ai re majaw, anhte gade yak tim, gade n pyaw tim, anhte jahtum du hkra shakut sharang ai hte, Madu Yesu a hpang hkan nang lu ai sape jet ni tai sa wa ga ngu n-gun jaw let, mungga hpe hpungdim dat nngai law.